Pamiarsa, kantos mangkin adiri korban banjir bandang ring Désa Banjar durung kapanggih. Sakéwanten usaha antuk ngrereh korban kantun kautsahayang olih tim gabungan, raris kulawarga korban wantah sida ngantosang gatrannyané. Asapuniki kahanan umah korban banjir bandang. Umah puniki duén keluargan korban, inggih punika Putu Suci miwah kalih okannyané sané usak. Témbok jebol sangkaning keni banjir bandang. Asapunika taler, kahanan pekarangan umah kantun cemer keni sisan banjiré. Para petugas kantos mangkin kantun ngawantu antuk mresihang luu miwah cemaran inucap. Kawéntenan punika nangiang rasa olas kramané sajeroning ngwantu nees tetegenan keluarga korban. Donasi taler kasuksrahang inggihan nglintangin posko bantuan utawi kaicén langsung majeng korban. Silih tunggilnyané rauh saking baga krama miwah para pelajar sané guyub ring Remaja Pedawa Solidaritas utawi RPS. Sané rauh pinaka relawan antuk ngwantu ngrereh korban sareng tim gabungan, sapisanan rauh matemu sareng keluarga korban antuk ngicénin sokongan moral. Keni bahaya sampai nyawa nika, nika mangkin mengungsi ring SMA 2 nika, belené nika. Nika, nah, nika keperluannya nika. Lakinya keponakan tiang arep, belén tiang pribadi, dué anak laki, dué istri, anak dua, nika istri, anak dua, sami ampun meninggal. Maret ini ada musibah bencana longsor di daerah Banjar, khususnya Banjar Ambengan dan Kalianget. Kami ikut berpartisipasi di dalam penyisiran pencarian satu korban yang belum diketemukan per hari ini. Yang kedua juga kami memberikan sedikit sembako kepada yang terdampak di daerah sekitar lokasi, titik lokasi. Terakhir kami juga ikut berpartisipasi dan bela sungkawa sekedar untuk meringankan biaya untuk pengabenan. Saking keluarga taler maosang, tetiga layon pacang makremasi ring tanggal 25 Maret sané jagi rauh, yadiastun adiri korban durung kapanggih. Yasri Yuli, Bali TV.